Di napalabas, naburiburan ni Jorin iti panangibaga ni Elisa. Ani siya tidakdakamaten iti baro, akor sunada na. Iti palagmaymaysa ni Jorin, nalagip na akitaan tinaibagagan kuhanan ni siya nga insent ti balasang iti messenger na. Nakigdot ti baro, iti makita na tiladawan da kini siya iti ospital, nakakalabay ti baro ken kuhana. Ket ita gagayem, inta ituloy adenggan tinobila tayo anapauluan. Si iti barokong. Una yan ti panagselfin iti kini Sasha. Kas magkaad ng relasyon mi iti daytoy aladawan mi nga insend na iti messenger ko. Ha? Ang mga no nakitan daytoy ni Elisa? Iso ana ibagana. Ani Sasha ti dakdakamatek iti akursunadak. Nasken ang makasaritak ni Elisa. Ni Mami. Umawawag. Hello, Mami. Iho, imawag kanyak di siya kat kunana nga da-insend na iti messenger mo. Uwan, Mami. Nakita kon. Diladawan mi idi dito ospital. Ti-insend na iti messenger ko. Kasla da relasyon niyo, iti da aladawan niyo. Nakita matamat ni Elisa dahito aladawan mi, Mami. Sigurado nakita na. Kaputa insend ko mo iti messenger na. Pinakitiyak ako. Nakita na dahito retrato yo kani siya. Anya. Nukasta. Nalawagan kanyak ti amin. Hello, Jorin. Hello, dagdagan na ka ni Paila, Uwan, Mami. Oh, hindi pa nang kita kiti na ita picture iyo ka ni siya. Talagang albagay kayo, iho. Anya. Nakapimpintas ni siya. Kan baknang da. Baknang akas kada tayo. Iso may bagay kayo, iti tunggal maysa. Mami, saan nga ti kinapintas kan kinabak ng ti pagrukudak na agayat? Anya nga ron? No asino ti ipitpitik to'y pusok. Kat iso ti ayatak. Nga uray no napanglaw, Mami. Iho, saan mo apandasan ti agayat iti saan tayo akalebol iti biyag tadyak kayat? Mami. Mabigbit ti pamilya tayo. Ada tayo din nga ato pedestal sa kagimungan. Dayta ka diti rason adayon kayat atalyawan dagiti marigrigat, Mami. Iho'y magpagaglaan dayan tayo a pedestal. Mami, laglagipon niyo kuma. Anak kabaddak kayo pailaang itidaga. Oh, saan man natila ibagpagam? Saan dak kumapangdan? Nukas pangarigan. Taagayatak itinapanglaw. Saan na mabalin? Itian niya arason, Mami. Kapunta saan na mabalin nga agtakob ti pino kan sabat. Anya. Asino man hanti ka nasarita iti cellphone mo? Ni Jorin, di damag ko nung nakita ng tilatawad na kiti siya. Anya ti kunan. Nakita na ka noon, kat kunak, ang bagay da. Napintas ni siya, kan baknaw. Kaya anya ti kunan ni Jorin. Nakasuron. Apay. Saan ka no, akinabaknang o nakinapintas ti pangrukodan na nga gayat? Dahil dati pagkunaan,
Nga ad-adda at ipuso na ti pagturayan na. No agayat ti anak ta. Ikarigatak, amatin nagtirik nanak ni Shasha. Pangaasim, saan mo kumapakibyangan ti ayat ni Jorin? Tay ko na ako. Adada siya ti mag-aamoy ti pagsayatan na. Iso ang makibiyangak. Agyaman na. Tanamati ni Elisa iti palawag ko. Maipapan iti na i-forward aladawan mi kini Shasha. Ningamin mami. Amok. Idaldal na ni Shasha nga isot armak. Wino ayatak. Nung pulos nga awan rik na kingkwana. Nung timarikrik na kini Elisa. Pulos ajak maawatan. At dadya ka nito mariknak, di kinapatag na kanyak akas kabsat. Uwan gayam. Malagip ko tinasao kanyak ni daddy iti na minsan. Kat saanan ana ulit ana ibaga kanyak ni dad. Di kabsat ko ana kidnap. Bali inauna kanyak ni Elisa, iti do asawan. Kat katawanan na ko man, day di Maria Socorro akabsat ko anakid na. Uwan, kas ko man kini Elisa ti kabsat ko. Sa anak ko mga agmay-maysa. Si bibiyag pa'y nga tati kabsat ko. No si bibiyag, sa dino ti ayan na, asino tinang kidnap yung kuwana. Ama umamang buy-buya iti daytoy aladawan mi kan ni Jorin. Bagay kami na talaga. Napintasa. Katgwapo man. Leanti Chona. Iso daytoy mawawag. Hello, auntie? Iha, kasla saan ang kamauma bang buy-buya nila dawan yung kinidyorin? Bagay kayo. Kasta ka di, auntie? Wan, talagang agkabagay kayo. Isa kinasaritak ti anak ko. Nga, anya, auntie? Kaagayat kan ka. Asi ka tipilyin na ngayatan. Oh, anya? Di mo ka di kayat ti anak ko, Shasha? Nagkwa, auntie. Pwede ka makasumpat. Wano, adda ka din kaayat-ayat mo. Oh, awan pa, auntie. Ito na lang ta. Tsak masumbatan ti sarudsud yun. Apay. Ngamin eh. Awan pa imot na ibagbagan ni Jorin kanyak. Uraya, Miha. Siguro, mga laala lang iti gondaway. Saan na pala siguro ang may bagain ta, tiriktanakan ka? Kastanga-tangag pa ito, Auntie Chona. Ni Elisa, nakaragragsak asimang patanaga po iti opisina. Agkan tapay itay asimrat iti kwartura. Itay bigat, kasla aglaladot. Ngam ita,
Naragsak. Anak ko, adan samat ti apukaw. Wan tatang, gimatag pa iti barbecue. Agmerienda kayo kitde. Ayan nga raw, tiginat gatang na. Ada iti kusina, ken nakadasaran. Sige, umay kayon tang. Anya pa iti sabali ang ginatang na. Ay, sa anak una iti karne kanataba. Ada pa'y turon ken empanada. Sige, umay kayon. Intayon iti kusina. Ayaw mo ni kaya. Asino di agdayday yung itay anapasungada? Ti apo ko yo Ikas na. Wan tatang. Nay, anya ti makagapo anak karagragsak asimbang pa manipod iti trabaho na. Saan ko nga rod nga mo tatang? Tanakalidlida itay bigat. Kan nakamirogrog pa'y. Gamita kat nakaragragsak. Nay, apay nga ta, anak ka. Damagat to tatang. Mas daawak lang amin, no apay akas jay. Sa dito nga ta tinapanan ni Victor. Pada nga ta napanaginatang itirwar. Ana, honey. Pati tamat kaya man. Good news. Oh, anya day ta good news. Sa dito tinagapuam. Kagap-gapo kiti doktor mo. Kat nagsarita kami. Kat, anya ti konada. Mabalin mo to kanong tirumwar dito yung hospital. Agpaiso? Well, iso na lang. Ado dagiti agas nga inireseta na ka. Ay na, Victor, maumaakpay kit din nga tumtumar. Di mo liwayan ti agtumarhani. Iti kasta, umimbag ka adagos. Alawan, tadyak pa'y matkayat ti matay. Kunak itay bigat kin Elisa. Nga ije balay dati pangibagaking kuana. Nung asino ti kunak a babae a kursunadak. Isong enton rabi kat inak ije balay da. Gundawayak ti kaawan payla ang damami kanta di dito'y balay. Ha? Ni siya da ito'y mawawag. Anya nga tamanan ti ibagana. Hello, Shasha. Jorin, agyan mo na ta sinong batang tiyawag ko. Anya nga min ti ibagam. Inawagat na dito barkada. Ket, imbagat nga umay na dito balay inton rabi. Apay, anya ti makagapo nga ayabam dagiti barkadam. Kaya't ko, agjajaming tayo, Jorin. Anya, tayo kunam. Kaya't mo asawin karamanak. Of course! Sigati kaya't ko akang lunaan asa nga ilig. Isa nga'y nawagan ka. Lading itak Shasha. Ha? Payam tikid daw ko agjajaming tayo inton rabi, Jorin. Sa anak namin na naruam unay, ama kipulpulapol iti pasig a babae Shasha. O di, awagat ni Uncle Tommy ni. Taisong to ti kadwa tayo. Ken, ti driver ko. Nakayon tulatan Shasha. Sa anak ko mangiramraman. Wala nga, Jorin, please. Adan to sa baling aldaw. Ama kijami nga kada kayo, kada gitigagayom mo.
Ti anak ko. Saan man ang amay ladawan ti kinaragsak na. Tagkan-kanta pa itay bayat nga agdaldalos. Mas daawa ka talaga kadagiti tigtignay na. Casilda, anak. Tatang, kunak manunapan kayo ni Jay Shop. Ay, madamdama pa. Kat iso Say, anak mo. Adan sa ijaban nyo, tatang. Simrat mo't itay nakadalos. Aya. Mas daawa ka talaga. Itay damagik noon at pakaragsakan na. Di namat ibaga. Aya, ay, bay amlat ka, Dala siguro pakaragsakan na unay. Huwag nga Sige nga raw, sama pa anak ko ni Jisa. Hello, iha. Anya ti bagam, to imawag ka mat. Inawagan kami ni Julie ni Jabalayo, auntie. Kat, anya ti baganakan ka. Kunat no may tumakijaming kada kami kadagiti barkada. Oh, anya ti bagana. Kunana, saan ka no naruwa makipulpulapul iti pasi ka babae, auntie? Pudno da ita, iha. Nga may bagakan ko na. Awing sagto ni Uncle Dominic. Tapno, ada kadwa na lalaki. Kasamad kan ti driver ko. Kat, imanugot ka di? Saan nga ro, Dante? Alahbay tawagak ni Dominic. Isuti bangal lukoy ka ni Jorin nga umaidan to. Thank you, auntie. Sige man nga ron. Parang mapaanubot ni Uncle Dominic ni Jorin. Wan, iha. Hello, Jonah. Day bagam, tanakawag ka? Dominic. Palubusan na paglagan ti doktor ko nga agawin dito bigan. Nasaya no kasta. Agyaman at impakamong kanya. Huwag nga ruwat. Saan at iruruar ko dito ospital ti talaga nga ibagak. Anya nga rod? At nangamin daw ni Shasha. Kasapay ko matapat ka. Anya tikit daw na? Kaya't na kumbinsir ni Jorin, tamapan kayo makijaming balay na Shasha. Anya? Kuna ka nung amin ni Jorin, ang babae na makipulapol, iti pasi ka babae. Iswakit daw nyo kanya? Tasyak timang koyob? Kasta nga ron. Tabarang naman lukoy mo. Amom tigalad ti anak mo. No kunana di na kayat. Di mo mapili. Awan ka, Siti Padasam, Dominic. Apay nga minakayat mo amapan ni Jorin iti mansyon da siyasya. Tapno maya sinad ni Jorin dirigtada. Barang agayat tumatan ka ni Shasha. Anya? Kayat ko, agayat ti anak ko. Ni Shasha ti ayatan na. Mas dawaking kangina. Sikati makakadang agpili. Kasanon, no saan nga isutayatan ni Jorin? Pilidag. Isungay tapay laan, kaya't kun abaya si Dag, tirik na nakad ni Shasha. Di makon naklangan niya. Saan mo kumapakibyangan ti pakasaktinan ti puso ni Jorin? Ayaw-awa na ti saritaan ta, Dominic. Lading itek. Ngem saan ko ang mapatgan tikid daw mo? Anya? Adabo ko na panunot ti anak mo. Nupatgan na winusan ti awis ni Siyasya.
Krisilda anak yaw. Nakaragragsak manain asimang pa si anak mau. Ay natatang, sipod itay simangpet kat saan na may ladawan ti kinaragsak na. Wan nga raw. Binigat mo't anak karagragsakan. Day tangarot ti pakaburbor tsakan ko ana. Sinalunsod mo ka, Jade. Doon niya si pakaragsakan na. Wan tatang, ngam di namat ibaga. Ay, isalut-sodak ko man. Barang no ibaga na kanya. Alaman nga ron tatang? Ay, wun gaya. Yay kid-kid na wun na apa nagbakasyon mo di sibaw. Sana ka din amalaglagipat. Ama tatang, pilpilitan nakpailaang ngayam amok kano kadagiti kakabagyan na. Wun gaputa karbangan na day kanag ka. Ama, tatang, Saan adakers no ma'am na maati kabagyan ay di abana. tatang, lakay kayon. Mabakak ngagmay-maysa kayo dito'y balay. Ay, saan kayo matngagbayan? Noing kayo agbakasyon. Iso adi nakpakadanagan. Kayang-kaya. Ay, jak kaya tatang. Di mo kayat? Amam-amo ni Elisa, dagiti kakabagyan na. Gapot awan kakabagyan na ijay Cebu. Anya pa'y dagiti sumarno a mapasama. Gagayem, denggan inton bigat tituloy tinubila tayo ana pauluan. Si iti parotong.